Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчоьнна дронаш тӀелатар, Кадыров Европехь тӀом баккха тӀетар, цунах а, и доцчух а дуьйцур ду шуна Маршо радион хӀора кӀирнах арахоьцучу подкастан 125-чу декъехь. И дӀахьош со ю, Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шайн аьтто белахь, хӀоттае лайк, язъе комментарий, цо гӀо дийр ду вайн гонаш шордеш. Ткъа хӀинца керланаш. Украинера яьхкинчу дронаш юха а тохарш тена Нохчийчохь. ТӀаьххьара тӀелатар хиллера шо хьалха. Меттигерчу бахархоша бинчу хаамашца гӀишлош йохийна, амма Ӏедалхоша олуш дош дац тӀелатар дарх а, хиллачух а лаьцна. ТӀаьххьарчу деношкахь жигараллица мел лахара а шозза тӀелатар дира Нохчийчоьнна. Лахьан беттан 27-чохь меттигерчу бахархоша хаам бира Соьлжа-ГӀаларчу Олимпийский олучу тӀеман микрорайоне дронаш шехкарх. Цигахь куп тоьхна ю «Север» олу тӀеман полк. 2022-чу шарахь и дакъа террорхойн юкъараллин тептаре яздар тӀедожийра Европарламенто. Украинхойн Ӏедалхоша и полк бехке йира Буча, Ирпень, Гостомель гӀаланашкахь маьрша нах байарна. Оццу дийнахь тхан редакцига кхин а цхьана хьосто видео яийтира. Цо бахарехь, цу тӀехь гуш йолу дрон Борзен-Эвлахь дӀатардинчу тӀеман декъан цхьаъ йолчу гӀишлонах кхетта хилла. Борзен-Эвла Соьлжа-ГӀалан 70 чаккхарма генахь ю. Хезаш йолчу гӀовгӀанашка ладоьгӀча хаало автомат етташ, и дрон йохо хьийзаш хилар, амма цунах аьтто ца белира церан. Хетарехь, дуьйцург гвардин ламанна къастийна йолу 8-гӀа бригада лаьттачу меттигера тӀеман дакъа ду. Хьалхо украинхойн талламчаша тӀечӀагӀдира и дакъа 2014-чу шарахь дуьйна Донбассехь хиллачу тӀамехь дакъалоцуш хилла хилар. ГӀуран беттан 2-чу дийнахь республикина динчу тӀелатарх лаьцна шуьйра дийца даьккхира. Интернетехь гучуевллачу видеоша а, меттигерчу бахархоша а, жигархоша а, зорбанан гӀирсаша а бинчу хаамашца тӀечӀагӀдан аьтто хилира мел лахара а шина юьртахь гӀишлош йохийна хилар. Гуьмсехь дронаш тохар дина хилла чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан хьукматан. Нийсо боламо дийцарехь, ши шо ду и гӀишло еса лаьтта, я цхьа кхечу Ӏалашонашна цунах пайда оьцу. ТӀехьа-Мартан тӀера къайлахчу сервисийн гӀишло дикка йохийнера. Астра Telegram-канало яздарца, цигахь шиъ белхахо лазийна. Меттигерчу хьасташна тӀетевжина нийсо боламо бечу хаамца, чевнаш йина нах хила тарло. ГӀишло чохь бехаш бара, бохура цара, къайлахчу сервисийн белхахой шайн доьзалшца. Делахь а, церан хаам бакъ буй хьажа аьтто бац. Ӏедало, ницкъахоша оцу тӀелатарех лаьцна цхьана а кепара официалехь тӀечӀагӀдина ца хилар доцу нийсо боламо кадыровхойн репутацина эшам бина хиларца. Дестабилизаци йина аьлла къа дор я ницкъаллин структурийн эгӀазалла гайтар дихкина ду, боху цара, хӀунда аьлча цо талхадо уггар маьрша, паргӀат Оьрсийчоьнан регион Диснейленд васт. ТӀеман аналитикан Шарп Давидан хетарехь, оцу кепара тӀелетарш дар Украино йоккха говза гӀулч ю рогӀера машаран дийцарш дарх лаьцна дуьйцучу юкъанна пачхьалкхо яьккхина. Годами от него воздерживались по политическим, Шерашкахь цара и болх ца бора, политикан а, стратегин а хьелаш бахьана долуш. Хетарехь, таппаьлла барт бина хила тарло цара. Аша хӀокху Ӏалашонашна ца туху, оха тухур яц оцу Ӏалашонашна аьлла. Амма схьагарехь, шайн таронаш чуй дӀахаийта гӀоьртинчух тера ду Украина. И непростой ситуации на фронте. Оцу юкъанна Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира Европаца хӀинццехь тӀом боло кийча хиларх кхерамаш тийсарна тӀетайна Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Цо дӀахьедина, Соьлжа-ГӀалахь долу шаьш омрадаре хьоьжуш ду аьлла. Ша Кадыров цхьана наггахь бен гучуволуш вац нахана хьалха кху тӀаьххьарчу беттанашкахь, хаамийн гӀирсаша дийцарехь, могушалла бахьана долуш ду и. ГӀуран беттан 2-чу дийнахь Украинера тӀом сацорах лаьцна дийцарш дан кечлучу юкъанна Путина дӀахьедира, Оьрсийчоь Европерчу пачхьалкхашца тӀом бан дагахь яц, амма нагахь санна Европано тӀом болабахь, Оьрсийчоь кийча ю цунна хӀинццехь аьлла. ГӀуран беттан 6-чу суьйранна Кадыровн Telegram-каналехь видео зорбане хӀоттийра президента аьллачу оцу дешнашца, ткъа шеггара яздинера Кадыровс: «КхидӀа уьш ловзор бац, Владимир Владимирович, хьан омране хьоьжу тхо. Дукха маса доьрзур ду дерриг а, амма доьрзур дац Оьрсийчоьнца тӀом болийначаьргахь толам буьссуш. Сан цхьа хаттар ду, Владимир Владимирович, и дерриг а дӀадоладелча, уьш шайн лаамехь бехказбийла гӀертахь, ахь тхуна дегабан бийр бац?» Кадыровн и текст зорбане яьккхина махкарчу пачхьалкхан хаамийн гӀирсаша: «Грозный-информ», «Чечня сегодня» агенталлаша а, Грозный пачхьалкхан телерадиокомпанино. Оцу хаамна репост йина «Ахмат» спецназ командиро Алаудинов Аптис, Нохчийчоьнан цӀарах Думехь депутат волчу Делимханов Адама а, премьер-министро Даутов Мухьаммада а. Ала догӀу, Кадыровс хьалхо масийттаза дӀахьедар дира, ша малхбузенца тӀом бан кийча ву аьлла. Масала, 2023-чу шарахь цо элира: «Нагахь санна лакхарчу коьртачу буьйранчас омра дахь, тхо кийча ду Америке кхача». Украинан тӀелатар дале хьалха Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀахьедира, нагахь санна шена тӀедиллинехьара, ша тоххара Украина Оьрсийчоьнах схьатоьхна хир яра аьлла. ГӀадужу баттахь Кадыровс комментари йира Оьрсийчоьнан, Американ президенташа Аляскехь дӀадаьхьначу Украинерчу тӀамах лаьцна динчу дийцаршна. «Пачхьалкхан новости» агенталлан интервью луш, нохчийн куьйгалхочо дӀахьедира, ша таханлерчу хьолехь тӀемаш сацоран агӀонча вац, хӀинца тӀом сацор пайде дац аьлла. Украинех Оьрсийчоьнан регион хилахь я Оьрсийчоьнан гонашна юкъатохахь, тӀаккха бен машар бойла дац, элира мехкан куьйгалхочо. Киево бехке во Кадыров Украинан дуьхьал тӀеман зуламаш дарна. ТӀаьххьарчу беттанашкахь Кадыров гуш вац официал барамашкахь. Хаамийн гӀирсаша иза дузу цуьнан могушалла эшна йогӀуш хиларца. Лахьан бутт бовш, Нохчийчоьнан парламент кхоьллина 20 шо кхачар билгалдоккхуш дӀаяьхьначу кхеташонехь а вацара Кадыров. Цуьнан цӀарах депутаташ декъал беш вистхилира премьер-министр Даутов Мухьаммад. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. 1989-чу шарахь Дагестан тӀелеттачу Ичкерин буьйранчаш Басаев Шемала а, Хаттаба а куьйгалла дечу герзашца хиллачу тобанан декъашхо хилла бохучу кхин цхьана стагана а хан тоьхна Ростов-гӀаларчу тӀеман кхело. ХӀинца кхел кхайкхийна Ставрополь-махкара вахархочун Ялакаев Альбертан. Шогачу хьелашкара набахтехь даккха 9 шо кхайкхийна цунна, талорхойн тобанехь дакъалацарна а, герзаца гӀаттам барна а, тӀеман эскархой хӀаллакбан Ӏалашонца царна кӀело ярна а. Иза билггал бехке хиларх цхьана а кепара тоьшаллаш дина дац. Керла сацам бовзийтина Оьрсийчоьнан талламан комитето. Цара чӀагӀдо, 1989-чу шеран аьхка Ялакаев шен лаамехь Басаевн а, Хаттаба а тобанах дӀакхетта, къаьсттина даккхий зуламаш деш жигара дакъа а лецна цо аьлла. Амма муьлха зуламаш дина, билгал ца даьккхина урхаллехь. Карладоккху, Басаев Шемала а, Хаттаба а тобанаш тӀемаш бира Дагестанехь 1989-чу шеран марсхьокху беттан юьххьера гезгмашин бутт юккъе баллалц. Оцу хиламех Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша контртеррор операци олуш хиллачу Нохчийчохь шолгӀа тӀом болоран бахьанех цхьаъ хилира. Ала догӀу, 1990-чу, 2000-чу шерашкахь федерал эскархошна дуьхьало ярна жоьпалле ийзабо ур-атталла амнисти елла болу нах а цхьаьна. Адвокаташа, бакъоларъярхоша а дечу тоьшаллашца, тӀемалой хиларна бехке беш жоьпе ийзийначу наха дукха хьолехь кхелашкахь дӀахьедо шайна тӀехь Ӏазапаш лелош, доцу бехкаш тӀелоцуьйту шайга олий. ЛачкъийӀна хиллачу нохчийн йоӀ Сулейманова Седин кхолламах хилларг хӀокху шина шарахь хаа гӀертачу цуьнан доттагӀчунна Патяева Ленина кхерамаш тийсина экстремизм лелорна бехкзуламан гӀуллакх дуьхьал доккхур ду шаьш аьлла. Низамхошна экстремизм тоьшаллаш карийна боху Седа нуьцкъала Нохчийчу дӀайигинчу полицин декъана хьалха пикетехь латтийначу Патяеван карахь хиллачу плакат тӀехь. Аша иза яйта дӀаелла хилла, и шуна тӀехь ду, тӀеяздина кехат карахь Санкт-Петербургера полицин декъа хьалха дӀахӀоьттинера Пацаева. Ши шо хьалха оцу полицера Сулейманова Седа цуьнан гергарчу нахе дӀаелира, бакъонашларъярхоша дийцарехь, иза йина. И пикет бахьана долуш Пацаева шина дийнахь-буса полицин декъехь латтийра, цул тӀаьхьа 10 де-буьйса даккхийта изоляторе дӀайигира. Цигахь ю йоӀ хӀинца а. Цуьнан ка елира «Стенгахь ю Седа» аьллачу шен Telegram-каналехь боцца хаам зорбане баккха. ТӀаккха хиъна ду цуьнан плакат тӀехь экстремизм билгалонаш хила тарло аьлла, полисхоша дӀахьедина хилар. Пацаевас дохка бехкаш бух боцуш лору. Нахана цара йинарг харцо юйла дӀахаийтарехь экстремизме хӀумма а дац. Къепе латто болх аша хаьржинехь, шун декхаре ду зуламаш ца хилийта, мелхо а зуламаш леладайта аьтто баккха ца беза. Аша муьлха бахьана а хьовзийна а, Седа кхин а масех сахьтехь лаьцна латтийнехь, цуьнан доттагӀчуьнга телефон дӀаелла хиллехь, кӀентан аьтто хир бара адвокате орца деха, тӀаккха иза дийна йисина хир яра, дӀахьедина Пацаевас. Иштта цо аьлла, ша шен позици хуьйцур яц, кхидӀа Седа тӀепаза къайлаяккхарх долу гӀуллакх таллийта а, цунна гунахь болу нах жоьпалле озийта а гӀертар ю ша аьлла. Карладоккху, 2022-чу шарахь цӀера еддера Сулейманова Седа, ца везачуьнга маре яхийта шен нах хьийзарна а, даим доьзалехь девнаш латтарна а. Санкт-Петербургехь ехаш а, болх беш яра иза, маре яха кечамаш беш. 2023-чу шеран аьхка Нохчийчоьнан ницкъаллин структурийн гӀоьнца дехоша цӀа йигира иза, цо динчу къоланца доьзна гӀаттийна бехктакхаман гӀуллакх толлуш ду шаьш аьлла. Ши шо сов хан ю Сулейманова Седех лаьцна цхьа а хаам боцу. ТӀечӀагӀбина боцчу хаамашца иза цуьнан гергарчара сийлардеш йийна хила тарло. Цунах лаьцна дуьххьара дӀахьедира бакъонашларъярхоша стохка чиллан баттахь. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радион 125-чу подкасте. Баркалла шуна чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна тхан балхана гӀортор ян лууш делахь, шуьгара оьшу лайк, язъе комментарий, амма нагахь санна шаьш маьрша делахь. Шуьца яра Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу. Марша Ӏойла.